Donde las historias no se cuentan, se viven. Donde cada mirada te atraviesa y te escribe. Donde lo que sientes se convierte en firma y cada pequeño detalle te lastima o te anima. Donde las voces conectan y las ideas inspiran, sin filtros, sin distancia. Lo que eres vibra, respira hondo. Ya comenzó la cita, estás en primera fila con Ari López, yeah. Desde Argentina llega un artista que convierte cada gesto en emoción, cada movimiento en historia. Luciano Brindisi, actor, mimo y creador, nos invita a descubrir un mundo donde la risa, la magia y la creatividad se encuentran en perfecta armonía. Con más de 4 décadas de trayectoria, su arte ha cruzado fronteras, llevando el teatro físico y la comedia gestual a escenarios de todo el mundo. Prepárate para disfrutar de una experiencia única, donde un simple gesto puede hablar más que 1000 palabras. Bienvenidos al universo de Luciano Brindisi en primera fila. Muy buenos días y bienvenido. ¿Cómo estás? Bien, muy bien. ¿Cómo te va, Ari? Excelente. Un gusto estar contigo en radio, por fin. Qué bueno, me encanta conocerte y me encanta tenerte, porque definitivamente lo que haces es algo digno de admirar. A veces la gente dice, bueno, no, es que ser mimo, expresarte sin hablar es muy fácil y no lo es. Hay muchos años de preparación, hay mucha tela que cortar en este mundo. Y la pregunta es, ¿cómo empezaste en este mundo del teatro físico, la comedia y el mimo? Sí, qué pregunta. Tenía 24 años, sí, no era ni muy joven ni tan. Okay. Ya con una hija, caminando por mi ciudad hermosa y con mucho movimiento artístico, que es Mar del Plata, cerquita de Buenos Aires, es la ciudad turística por excelencia en Argentina. Encuentro un cartel que dice clases de teatro. Mi madre era actriz de teatro, de cine, de televisión, pero bueno, hasta ese momento no se había despertado el individuo actor. Comencé clases abril del 86, en julio tuve mi avant-première, trabajando en 2 comedias para niños. No sé por qué en teatro se comienza en comedias para niños siempre, que son las más difíciles. No es fácil. No. Es un género que a veces se imagina la gente que es fácil. Bueno, para resumir, desde ahí hasta hoy, Ari, soy un bicho extraño. No hice otra cosa que teatro y vivir del teatro. Que fue encontré mi modo de vida e inmediatamente la decisión de que sea mi medio de vida. Qué maravilla y qué lujo vivir de lo que nos gusta hacer, trabajar de lo que nos gusta hacer. No todo el mundo tiene esa fortuna, Luciano. Sí, así es. O sea, hay que agradecer todos los días. Agradecer. Es un ejercicio. Si me preguntan hoy y me dicen, ¿cuál es el ejercicio diario que tenés que hacer en tu profesión? Sin lugar a dudas, le diría, primero, agradecer. Qué bello, qué bello. Además te voy a decir, Luciano, que una persona que sabe agradecer ya tiene el éxito asegurado, el éxito y la felicidad asegurada. Sí, además yo creo que el hecho de agradecer acomoda tu energía y el teatro, en general las artes, es el conocer, transitar y saber hacer. ¿No? En francés dicen, me gusta, dicen savoir-faire. ¿Qué es lo que podés hacer en lo más hermoso del ser humano? Que es permitir, estimular y dar una vuelta a energía
con aquellos que en primer momento pueden expectar, como se dice en teatro, pero es solo el primer momento. A partir de ahí es un círculo, es un circuito de conocer y de retroalimentarse. ¿Quién fue tu inspiración en todo esto del arte de los gestos? ¿Hubo alguien que te inspiró, que te motivó, que fue tu referencia? Yo me imagino por dónde vienen los tiros, pero quiero que tú lo digas. Claro, confirmas bien, ¿eh? Siempre hoy la imagen del mimo contemporáneo está puesta en Marcel Marceau. Sí, tuve el honor de conocerlo, me invitó a su escuela. Yo estudié con los últimos 5 alumnos del maestro de Marceau, que es el que inventó una gramática contemporánea del mimo corporal, que se llama Etienne Decroux. Pero bueno, en ese momento, vamos a ser real, no había, para aquellos que escuchan iban a decir cuántos años tiene este flaco, no había muchachos, niños, no había YouTube, no estaba internet, no podíamos googlear vivo. Entonces, sin lugar a dudas, las películas, los silent movies, las películas de cine mudo fueron mi plato de alimento diario, sin lugar a dudas. Y mira, te vamos a estar claros en algo. Yo calculo que tú estás por el 6º piso, más o menos. Sí. Ok, yo estoy en el 5º piso y yo recuerdo ver en blanco y negro El Gordo y el Flaco mudo. Era genial. Era un lujo. Mágico. Y te digo algo, Luciano, si hoy en día tus hijos, nietos, los muchachitos de esta nueva generación, le pones una película muda y se pegan un tiro. Qué lindo tema, ¿no? Para charlar. Probablemente, para mí, tengan primero un engagement muy grande enseguida. Pero propio de estas épocas, sabes que enseguida desconectan. Correcto. Pero probablemente haya un llamado de atención, porque creo, también con este nuevo modo de comunicar, que es inmediato, poco tiempo, pocos segundos, uno no se da cuenta, pero en ese momento la imagen y el gesto pasa a tener un lugar preponderante, porque vos haces un scroll y antes de llegar a escuchar lo que comunican, a vos te atrapa el movimiento en pantalla y el gesto. Qué lindo tema, mirá, sí, qué bueno. Me encanta porque es que recuerdo, Luciano, que no solamente era El Gordo y el Flaco, sino que había también una serie que se llamaba La Pandillita, que eran lo máximo. Cuando salían los cartelitos que decía ahí yo no sé qué cosa, era impresionante porque primero tenías que prestar mucha atención para no perder el hilo conductor de lo que se estaba desarrollando en ese momento, ¿no? Y te juro que acaba de despertar nuevamente en mí ese deseo y esas ganas de volver a ver este tipo de muestra de televisiva, teatral, de lo que es el cine o la televisión muda. Mira, mi primer trabajo en cine, que fue un corto, un short film, en el 2004 creo que fue en blanco y negro y mudo. Obviamente vinieron a buscar al mismo, obvio. Claro, pero la experiencia, y después de ver el estreno, verla en la sala y ver a la gente, era un short film de unos 20 minutos. La experiencia fue maravillosa, porque uno está acostumbrado a sentir al público en vivo, pero en ese momento mi primera experiencia cinematográfica fue muy interesante, que lo tuve en televisión vivo, y que es totalmente diferente, ¿viste? Sí.
Es muy diferente, sobre todo el timing, el ritmo. Pero bueno, hay tanto para hablar. Sí, ahora bien me surge una pregunta, ¿no? Que es la pregunta, como decimos en Venezuela, de las 50.000 lochas. La locha era la moneda de más baja denominación en la época de mi abuela. ¿Qué te gusta más? ¿Teatro, cine o televisión? ¿Cuál es la energía que más te gusta sentir? Mira, yo soy un actor vivo y mi trabajo se centra en la comunicación y para eso la percepción en directo es muy importante. Claro. Pero creo que el actor debe adaptarse y existe la posibilidad de encontrar el sabor en la comida servida en diferentes platos. ¿Te gustó eso? Me gustó. Esa la inventé ahora. Claro. No, pero Pero es la verdad. está bárbara la respuesta, porque tienes que Sí, aprender a apreciarlo. perdón que te interrumpí. Creo que el amor y la pasión en el teatro lo podríamos simbolizar como aquel plato y quizás esos platos que nos hacían nuestros abuelos, porque el arte remueve Sí. y remueve nuestra identidad, nuestras raíces. Entonces, este plato, el más querido, el más tradicional, el que aquellos olores y colores nos estimulan por todos lados, sí me pareció en este momento adecuado decir, es el mismo plato, la misma comida servida de diferente manera. Todos queremos lo mismo en el arte. Claro. Tengo una pregunta que no tiene que ver con lo que estamos hablando, o sí, un poco, porque es gastronómica. ¿Tu preferida? ¿Empanada porteña, tucumana o salteña? Ay, mira. Obviamente probé todas, qué lindo lo que decís. Creo que aquella que tiene mucha fama, solo una sola vez estuve en Salta, pero es una experiencia. Como dicen acá, es un flash de ida Y vuelta. y ya está. Una vez que probaste, bien, ahí te respondí. Mira, tú sabes que, bueno, ya tú sabes que yo soy esposa de un uruguayo, lo hablamos antes de arrancar la entrevista, pero hay una empanada que sin haberla probado, he escuchado tantas cosas y he visto tantos videos, tantas cosas que solo de nombrarla se me hace agua a la boca. Y es la tucumana. Porque es jugosa, porque es carne picada a cuchillo, porque, no sé, mira que yo hago muy buenas empanadas, pero esa me tiene la cabeza loca, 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 loca. Mira, y sabés que obviamente debes haber tenido la experiencia de comer empanada, aunque la empanada que te quedó del día anterior con mate. Oh, no, con mate no. Con mate, no, con mate me da por comer dulce y lo único salado que como con mate es torta frita cuando llueve. Está bien. Eso es toda la experiencia, ¿no? Además que es todo un ritual y cada vez que mi suegra viene para Miami es así como que llueva para que la nona haga torta frita y mateamos un rato. O sea, lo máximo. Ahora vamos a encarrilarnos nuevamente con el tema que nos compete y es, un gesto vale más que 1000 palabras. ¿Qué significa eso para Luciano? Por lo menos en el caso mío, y eso que soy hablador, te habrás dado cuenta, ¿no? Mi familia, cuando me dice pa o Luciano, mi compañera, estás hablando mucho, deja de hablar, eso quiere decir que de alguna manera quieren el ser más tranquilo, el que esté más alineado entre lo que sentís y lo que haces. Y los gestos nos ponen siempre en ese camino, en el camino de la verdad, de la organicidad. Y para el actor, el amigo y enemigo es la organicidad. El actor desea ser orgánico, sobre todo, imagínate que el actor
para poder entrar en un relato, toma una serie de mensajes y lo repite, repite, repite. Y la pregunta es, ¿cuándo? Si yo lo repito muchas veces, ¿será creíble después? Porque no es espontáneo. Y el gesto es el que está muy vinculado a la organicidad. Correcto. Yo doy fe de eso. Tú sabes que muchas veces yo prefiero no hablar, pero mi cuerpo, mi cara y mis ojos hablan. Entonces hay cosas que no se pueden disimular, por eso es que muchas veces un gesto dice más que 1000 palabras. Tu lenguaje corporal, de alguna u otra manera, siempre te va a terminar delatando. ¿Coincides conmigo? Coincido. Ahora creo que con esa pregunta muy linda es muy interesante destacar, por lo menos fue lo que yo fui aprendiendo con maestros y el tiempo, que el gesto erróneamente está depositado mucho en nuestra posición, qué es lo que pasa y cómo se transmite a partir de la cara, de la mirada y de las manos. Yo, imagínate que me llamo Luciano Brindisi, o sea, soy argentano, revoleo manos, revoleo ojos, pero en lo que me compete, sobre todo, que seguramente vamos a hablar en el workshop que voy a dar, es la posibilidad, a partir del juego, porque soy ludopedagógico absolutamente, es encontrar el verdadero sentido del gesto y que está depositado en la posición de nuestro cuerpo en el espacio. Me encanta, me encanta. Luciano o Luciano, es momento de hacer una pausa. Señores, no se vayan. Hoy estamos hablando con este argentano que definitivamente nos viene a compartir toda su experiencia, toda su sabiduría en cuanto a lo que tiene que ver con la puesta en escena, el lenguaje corporal, el arte de ser mimo, actor, que muchos piensan que pararte en un escenario y no hablar y hacer gestos es muy fácil, pero no lo es. Esa comunicación gestual tiene que ser muy efectiva para que pueda llegar de la manera correcta. Así que no se vayan, que ya volvemos con más de Primera Fila acá en Contigo Radio. ¿Quieres que tu dinero crezca de verdad? Latina Trader VIP. Ven y aprende a ganar. De cero a resultados, si es posible aquí. Educación que transforma lo que hay en ti. Latina Trader VIP. Cambia tu vida ya. Empieza hoy. Atrévete a soñar. Latina Trader VIP. Ven a invertir en ti. Empieza hoy. Latina Trader VIP. Y síguenos en Instagram. Estamos de vuelta en Primera Fila, hoy con Luciano. Luciano, qué lindo conocerte, qué lindo compartir contigo toda tu experiencia, todo tu conocimiento y coincidir en tantas cosas, ¿no? Porque al final del día, todos los que estamos en este mundo del arte, en diferentes ramas, es lindo identificarnos y conocernos. Háblame un poquito de los 40 años que tienes de carrera. Has recorrido diferentes escenarios, diferentes países. ¿Qué te ha enseñado el público de cada lugar? Tiene el resultado, es el resultado de realmente encontrarse a partir de lo que uno hace, ama y tiene pasión. El arte, yo por lo menos, creo que la mejor definición que he encontrado tiene que ver con eso, mira, que es redundante, con el encuentro. Y en el caso mío, que fue cuando descubro el mimo, yo empecé trabajando con niños muchos años. Cuando recién empezaba trabajando en un jardín de infantes, como dicen acá, un kinder, apareció la pregunta de la maestra
que ante la aparición de esta persona, yo en ese momento me pintaba la cara de blanco, ahora es raro que lo haga. La maestra hace la pregunta: ¿niños saben qué es un mimo? Y se adelanta un niño de esos que se nota que son muy pícaros y hace esto, ¿no? Siendo señor, pero ¿cómo no voy a hacer? Y dice, a ver, con el nombre, ¿no? Tomás Matías, ¿qué es un mimo? Y vuelve a hacer así, dice, cuando mamá me hace así en la cara. Me muero. Y yo creo hasta el día de hoy que el teatro, como el arte en sí, que es nuestra posibilidad salvadora, porque nos pone en un plano más humano y más sensible, tiene que ver con el encuentro, con una caricia. Así que mis primeros años con niños fueron una fuente inagotable de sabiduría, de conocimiento y de intercambio. Y después estuve 10 años yendo a todos los pueblos, pueblitos, cerca de 60 ciudades y pueblos, solo en la provincia de Buenos Aires, que sería un estado, ¿no? Donde compartía en cada lugar que llegaba. Me iba al lugar donde estaba la comida típica, al club social, a tomar algo con la gente. Y a partir de ese primer encuentro, luego hacía el desarrollo de mis actividades. Quiere decir que eso también fue muy interesante. Y en el año 90, que me beca una compañía y escuela francesa, yo me voy a estudiar a Ecuador, en Guayaquil. Y ahí, a posterior, el Departamento de Acción Lingüística de la Embajada Francesa me invitan a hacer un tour por Ecuador y Colombia. Colombia fui casi 9 ciudades en el 91. Y ahí tuve un contacto con las raíces de nuestro continente. Quiere decir que eso también me marcó. Y después, día a día, es el transitar el territorio, descubrir y cada día revalorizar mi arte como recurso para poder seguir sintiendo, disfrutando lo que nos toca en las posibilidades en la vida, ¿no? Que nos permite tener esta charla como tenemos ahora. Claro. Telefonito de por medio, que hace un rato se me cayó, pero no importa. Es mágico. Es mágico, definitivamente. Bueno, ahora vamos a hablar de este maravilloso taller que se va a estar efectuando el 4 de abril. Y te cuento algo, Luciano, donde lo vas a hacer está a 5 minutos de mi casa. ¡Ay, genial! Podés ir a jugar y con tu hijo. Bárbaro, claro que sí. Bueno, vamos a hablar de este taller que vas a estar efectuando. ¿Qué pueden esperar los participantes de esta experiencia de 2 horas llamada Taller de Comedia, Impro y Mimo? ¿Son 4 horas? 4 horas. Yo no sé por qué tengo acá en mis notas que son 2 horas, pero bueno, son 4 horas. ¿Y qué podemos esperar de este taller? Bien, en primer momento, como te dije, con mi onda, que es ludopedagógica, el primero es un encuentro al juego. Condición fundamental para reencontrarnos nosotros y con nuestro cuerpo. Y la segunda es una movilización, porque el trabajo mío está apoyado en el movimiento. Okay. Así que mover nos implica sentirnos más vivos, divertirnos, disfrutar y empezar a tener una capacidad de percepción más grande. Así que hay un encuentro con otros cuerpos también. Y en este devenir, en este tránsito, la idea, como ya habíamos hablado, es darnos cuenta cómo nos comunicamos, de qué manera. De qué manera el gesto y el ritmo de nuestros movimientos definen el estilo o el potencial de nuestra comunicación. Y una vez que uno se comunica, primero manifiesta nuestros propios estados. Y la segunda, y ya empieza acá algo divertido también, empieza el relato.
Quiere decir que al final vamos a jugar a contar pequeñas historias. Me encanta. Interesante. Interesante. Yo tuve la oportunidad de estudiar un poco de teatro y definitivamente, siempre lo digo porque es que yo amo el teatro. La energía que se maneja sobre las tablas es totalmente diferente a la que se maneja en un estudio delante de unas cámaras, perdón. Y escuchando lo que me dijiste en el bloque anterior, uno tiene que aprender a disfrutar los diferentes sabores, colores y olores de esta comidita que se nos está presentando en diferentes lugares o en diferentes platos. Gracias por dejarme esa enseñanza porque de verdad la voy a atesorar siempre. Gracias a ti. Porque con la pregunta, a veces con esto de comunicarnos hoy a tanta distancia, aparecen cosas muy lindas en el devenir, en la necesidad de sentirnos en un streaming. Es otro paradigma, es otra forma, pero estamos en el mismo camino siempre, de tratar de escucharnos, de sentirnos. Me encanta. Por ahí va. Me encanta, me encanta. Cuéntame algo. Las personas que quieran asistir a este taller, ¿qué condiciones debe requerir? ¿Se necesita tener alguna formación actoral? ¿Puede ir cualquier persona sin experiencia previa? Así es. Yo obviamente tuve experiencias de las dos maneras. Una que es el perfeccionamiento profesional, donde quizás la barrera tiene que ver con la creatividad, porque cuando uno se encuentra con pares, generalmente comienza en su zona de confort. En cambio, cuando el grupo es heterogéneo, ante la posibilidad de jugar y las ganas que uno tiene cuando va, inmediatamente el grupo entra en un espacio, en un devenir mágico. Ya se bajan las defensas, se bajan las barreras y todos empezamos a reírnos de todos y a disfrutar. Así que en este caso va a ser así, es una propuesta a todos aquellos que quieran mover y conmover su cuerpo, divertirse y reírse. ¿Qué ganamos los que participemos en este taller? ¿Qué vamos a ganar ante la vida, nuestra situación diaria? Vamos a aprender a aprender a dominar nuestro cuerpo. Háblame un poquito de qué vamos a hacer con todo lo que vamos a aprender allí una vez que salgamos ese día, el 4 de abril, de este taller. Bien. Primero, no sé si utilizaría la palabra ganar o ganancia. Creo que lo que tenemos es un tránsito muy agradable, lleno de endorfinas. Mover el cuerpo y moverlo en grupo nos vuelve a poner en el plano de lo ritual, que es tan antiguo como tan humano, y nos llena de un montón de cosas. Y a veces yo recuerdo cuando estudié con mis maestros, en un momento uno dijo, las fichas te van a caer con el paso de los años. Y es verdad, porque la experiencia, lo que hacemos es impregnarnos de eso, y nuestro cuerpo ya la tiene. Sí. Y inteligente y sabiamente nuestro cuerpo nos permite volver a encontrarnos con eso en el momento necesario y en algunos casos para nosotros en el menos esperado, pero en el oportuno. Entonces sí es ganar. Vamos a ganar mucho. Tenés razón. Al final me hiciste dar la vuelta. Claro. Mi trabajo es un trabajo, gracias a lo que he aprendido y lo que me falta por aprender, ¿no? Es un trabajo que primero movemos mucho y en algunos momentos yo propongo una pequeña reflexión o análisis, pero siempre en un plano muy divertido.
Y riéndonos empiezan a aparecer esas frases como simple, ¿no? No pensaba que tenía un músculo acá. ¡Wow! Ah. No pensaba que acá se movía. A la siguiente es, ¿y para qué necesito que se mueva? Mm. Digo, bueno, mira, no es necesario. Lo que sí está buenísimo es sentirlo. Porque aquellos que son actores, la necesidad de entrenar o estimular nuestro cuerpo para poder seguir sintiéndonos vivos, sintiéndonos capaces de poder empatizar o comunicar, es un proceso maravilloso. Para aquel que es un maestro, ese proceso de juego y darnos cuenta de qué manera nuestro cuerpo comunica. Imagínate qué simple aquellas veces que un maestro, como todos los que trabajamos, llegás un día que es un día no fácil para vos, Mm. pero vos solos con él, parar un instante y observar a esos hermosos niños que están adelante tuyo, te permite hacer un alto de tus propios sentimientos, como estás vos ese día, y hay un contacto y un conocimiento que dice, bueno, aquí estoy yo, vení, vamos a jugar, vamos a hacer qué pasó, cómo es tu día, un contacto. Nos sensibiliza. Así que la propuesta es divertirse, sensibilizarse, trabajar con nuestros cuerpos y algo hermoso, vinculado a todo eso, crear. Me encanta, me encanta, me encanta, me encanta, me encanta. Yo creo que esto definitivamente nos puede dar muchos beneficios, aparte de desconectarnos un poquito de el día a día, del trabajo, de la casa, de todas esas obligaciones que nos tiene la cabeza tan ocupada. Yo creo que desconectarnos o desenchufarnos un poquito de todo el estrés y el caos por 4 horas, conocer gente nueva, adquirir una nueva experiencia, definitivamente nos va a sumar muchísimo, muchísimo a nuestras vidas. Señores, esto va a ser el sábado 4 de abril, desde las 10 de la mañana hasta las 2:30 de la tarde, en The Box Venue. La dirección es 220 o 220 Northwest 180 Avenida en Pembroke Pines, y el zip code es 33029. El valor de esta participación es de $60 y pueden adquirir sus entradas en Ticketplate. Yo les voy a decir una cosa. Ustedes saben que yo siempre estoy muy ocupada, muy estresada, con muchas cosas pendientes por hacer, pero yo me voy a regalar este tiempo. Así que creo que nos vamos a ver, Luciano. Qué bueno. Qué bueno. Me encanta, me muero por vivir la experiencia. No quiero olvidarme de agradecer por este medio, especialmente a Lina Andrade, la productora, que nos encontramos, nuestras vidas se cruzaron estas posibilidades. Agradezco infinitamente su calidez y su profesionalismo, y que me ha permitido, como en este caso, conocer gente linda, poder charlar de la que me gusta. Tenemos que esta mi primera experiencia, y yo les digo, de intercambio cultural y artístico, que nos permite juntar, conocer, charlar de nuestros barrios, de nuestras culturas, que es lo más rico que nos puede suceder. De más está decir, no sea la primera, sino que aparezcan y tengamos la oportunidad de seguir jugando juntos. Claro que sí, estoy segura que sí. Señores, y después de esta rica charla, donde nos paseamos por la trayectoria de Luciano, donde hasta hablamos de empanadas y de mis ganas locas de comerme una empanada tucumana, que yo sé que cuando vaya a Argentina voy a buscar la manera. Yo no sé qué tan lejos queda de Buenos Aires, pero yo me quiero ir a los viñedos, quiero ir a Mendoza y quiero irme a comer mis empanadas tucumanas para que cuando las muerdas se me chorree lo jugoso que están. Así es. Así, viste, mira. Divino, con un buen vinito. Así que, señores, gracias por habernos acompañado en esta media hora
con Luciano. Nos vemos. Hermosísimo. No nos olvidemos de invitar cordialmente a la gente, porque el día anterior al taller voy a dar un show con un, obviamente, formato de mimo y comedia física, en donde desarrollo 4 personajes only gags. Ok. Eso es lo interesante. No va a haber historias complicadas, no va a haber el principio, medio y fin, sino que vamos a ver que también podemos transitar en la risa y en la diversión, donde cualquier acción simple y cotidiana puede llegar a entrar en un plano absurdo e hilarante. El día viernes 3 de abril a las 8 p.m., obviamente en The Box Venue, Only Gags, para toda la familia. Preparen para reírse hasta el calambre. Me encanta, me encanta. Qué rico reírse hasta que te duela la panza y digas, ya no Eso. puedo más. No me puedo reír más porque me duelen los cachetes, me duele la panza, me duele todo. Señores, y con esto, ya saben, tenemos una cita el viernes 3 y el sábado 4 de abril en The Box Venue, acá en la ciudad de Pembroke Pines, muy cerquita de todas nuestras escuchas, porque la mayoría son del condado de Broward. No tienen excusa, son $60 para el taller. No sé el valor de la entrada para la presentación del viernes, pero en Ticketplate está toda la información. Y para finalizar, no se olviden que ser bueno está de moda. Haz bien sin mirar a quién y unidos somos más fuertes. Nos vemos en una próxima edición de Primera Fila.